Ula d sbiṭar n Musṭafa, anda ɣileɣ ad yi-d-sseḥlun, ttawilat-nsen ur ssawḍent ara. Iban usigna amek ikkat. Yeggra-yi-d kan ad ruḥeɣ ɣer Fransa. Lameɛna, imḍebbren di Lezzayer ugin. Ur iyi-serrḥen ara ad ruḥeɣ. Ihi, xedmeɣ asunded n laẓ. Umbeɛd, imyaten n yinelmaden xedmen tamesbanit deg uzniq n sbiṭar. Di taggara, imḍebbren ɛemden-iyi ad ruḥeɣ. Asmi d-ffɣeɣ si sbiṭar, afrag yeččur d lɣaci. Wten-iyi afus, yerna suɣen si lferḥ. Ṭṭfeɣ asafag ɣer Fransa. Akken kan i d-rseɣ, wwin-iyi ɣer sbiṭar n Bujun. Wwiɣ yid-i takajut n tmurfint si Lezzayer. Kul mi ara sutreɣ ddwa-agi, ad yi-d-fken tisegnit. Di taggara, tekfa ddwa i d-wwiɣ. Lameɛna, di Lpari, mačči am Lezzayer. Ṭṭebba sneqsen-iyi tamurfint ciṭuḥ ciṭuḥ i wass, bac akka ad ḥluɣ si tgelt-iw. Kuferreɣ mliḥ si lexṣaṣ n tmurfint. Ɛeggḍeɣ, regmeɣ tifremliyin, lameɛna ur uksaneɣ ara. Ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ iman-iw. Imir-nni, sɛiɣ ḥaca yiwet tikti deg uqerruy-iw. Ilaq ad uɣaleɣ ɣer Lezzayer, xaṭer dinna zemreɣ ad jerrbeɣ iman-iw acḥal n tmurfint i yi-ihwan. Ihi, ḥeṛṛen-iyi di texxamt-iw. Terbeḥ tasejjant n sbiṭar n Bujun, texdem axeṣṣar. Dqiqa kan ḥliɣ. Kecmeɣ-d di 29 meɣres di sbiṭar-nsen, sɛeddaɣ 6 smanat dinna, syin ɣer-s xedmeɣ abaraz zdat luluf medden deg wannar n Tizi Wezzu. Di 6 smanat-agi, sɛeddaɣ lweqt s tira n yisefra. Umbeɛd skelseɣ tasfift-iw tamezwarut segmi ttwawteɣ. Semmaɣ-as L'ironie du sort. Cniɣ ɣef wayen akk i iɛeddan fell-i. Di tezlatin-iw, weṣfeɣ lqerḥ akked leḥzen i ḥulfaɣ. Cniɣ ɣef layes daɣen. Tasfift-agi texdem axeṣṣar. Di teswiɛin-agi n lqerḥ, tella ḥaca yiwet tɣawsa i yi-d-yefkan asirem, tibeddi-w. Di lweqt-nni, tameṭṭut-iw texdem ayen umi tezmer bac akka ad teṣber i lmeḥna yid-i. Di taggara, tuyes, neɣ ɣaleb. Tɛebba taɛkumt ẓẓayen alamma tefcel. Aṭas i tɛebba tarwiḥt-is. Akken ttwaliɣ, yiwen meɛdur, wayeḍ lḥeqq-is. D asḥissef imi nemsebra. Asmi d-ffɣeɣ si sbiṭar n Bujun, xedmeɣ ibarazen di rebɛa tiɣmar n tmurt n Leqbayel. D amedya, xedmeɣ abaraz di Bgayet. Di tezwara, leḥḥuɣ ɣef sin iɛekkazen. Syin ɣer-s, asmi ḥliɣ cwiya, ssexdameɣ kan yiwet tɛekkazt. Annect-agi yefka-yi-d aṭas n usirem. Iban-iyi-d ubrid issuffuɣen ar tafat. Segmi ttwawteɣ, xedmen-iyi 14 tmehlin. Meqqar ur sɛettbeɣ ara iman-iw baṭel.